Okey, baik. InsyaAllah hari ini kita masuk kepada contoh sifir 1A. Daripada contoh kata bayak tubuh 314. Dah jumpa semua? Sudah. Kata Puan bayak Mariam tubuh. dah dapat patch yang tak ada tu? Ada. Soliah tolong photostat untuk saya. Dah. Alhamdulillah. Okey, baik. 315 sifir 1A kata bayak tubuh. Kata bayak tubuh. Saya ambil contoh yang ketiga. Al-Baqarah ayat 282. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhalladzina amanu idza tadayantum bidainin ila ajalin musamma faktubuh. Ya ayyuhalladzina amanu, wahai orang-orang yang beriman. Idza tadayantum, apabila kamu berhutang. bermuamalah. Tadayantum, bermuamalah. Ada terjemahan lain selain muamalah? Tadai itu bukan hutang tak? Berhutang. Berjual beli. Berjual beli. Tadayantum kata dainun, ya. Dainun tu hutang. Dainun itu berjual beli juga. Sini berhutang piutang dengan hutang. Berhutang piutang. Itunya kan berarti bermuamalah. Bermuamalah secara bermuamalah sesama manusia. Tadayantum. Oh, dah bank muamalat tu bank berhutang. Muamalah. Melakukan hutang piutang. Hutang bila ajalin, apabila sampai ajalnya, musamma. Bila ajalin hutang ditentukan. piutang. Hutang Musamma. Amanu, orang-orang yang beriman, idza tadayantum, apabila kamu melakukan muamalah tadayantum, dia kata dainun bidainin, dengan suatu hutang, melakukan hutang, ya, meminjam duit atau apa, ya, ila ajalin musamma, untuk waktu yang tidak ditentukan, yang ditentukan, ya, ila ajalin musamma, ila kepada atau untuk, ajalin waktu Ajal. ditentukan. Ajal tu masa. Ajal, dah ajal ni. Dah masuk masanya. Musamma ni dari kata ismun, yang telah diberi masa, yang telah ditentukan masanya, setahun, sebulan, seminggu, itu ada masanya, ada hadnya, tentukan. Musamma berarti dari kata ismun, isim, ya. Ismun tu bukan isim. Isim tu kan benda. Musamma ni yang dah dinamakan, yang dah ditentukan. Oh, sebab itu dia musamman. Musamma. Faktubuhu, hendaklah kamu menuliskannya. Faktubuhu, hendaklah kamu menuliskannya.
Ya ayyuhalladzina amanu idza tadayantum bidain ila ajalin musamma faktubuhu. Ini ayat Al-Baqarah 282, ayat yang paling panjang dalam Al-Qur'an ya. Satu page sendiri berkenaan dengan hutang piutang. Maka kita kena tulis hutang sekecil apapun. Faktubuhu. Maka di sini fi'il yang kita ambil yaitu faktubuhu. Faktubuhu. Faktu ini amar. Tulislahnya. Tulis. Oh, maka tulislah kamu. Kamu tu faktu uktub. Ini antum. Ah, Fa tu maka uktub tulis amar. Bu antum. Okey. ya. Okay dah. Okey. Faktubuhu. Uktub fil kitab. Faktubuhu. Uktub. Dari kata uktubu. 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 Antum. Uktubu. Uktubu. Dia wazannya if'alu. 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 Fa'ala yaf'ulu. If'al. If'alu. Di sini kata yaktubu. Mana? Jadi Menjadi if'alu. tubu. If'alu wazannya. Tulislah. Jadi fi'il apa nih? Sighahnya apa? Bentukan dia apa? Kumpulan dia termasuk apa? Uktubu. Fi'il amar. Fi'il amar. Fi'il amar. Untuk Kataba antum. yaktubu. Masdarnya apa? Kata terbitan. Menulis Kataba. tulisan. Uktub yaktubu. Kataba Antum. yaktubu. Yaktubu. Tulisan apa bahasa Arabnya? Tulisan kitabatun. Kita? Kitabatun. Kitabatun. Tulisan. Kata terbitan daripada kataba. Kitabatun. Fa'ala yaf'ulu fa'lun. Atau katbun. Katbun bentuk asalnya. Tapi yang biasa digunakan oleh Batun. orang yaitu dalam kataba nih dia kitabatun. Tulisan artinya. Kan kalau menulis kata terbitannya adalah tulisan. Tulisan dalam bahasa Arabnya kitabatun. Kitabatahu jamil. Kitabatahu jamil. Tulisannya cantik. Betul. Orang yang menulis failnya apa? Fa'ilnya. Pelakunya daripada kataba. Katibun. Katibun, betul. Katibun, panjangkan ka itu menjadi penulis. Saya seorang penulis. Ana katibun. Katibun. Panjang. Penulis. Ana katib. Ana katibun. Katib. Ana katib. Katibu. Sekretir dalam bahasa Arabnya katibus sirri. Katibus sirri. Yang mencatat hal-hal rahasia itu katibus sirri. Sir. Sirrun itu rahasia.
katibus sirri iaitu sekretar SU. Setiausaha itu katibus sirri. Oh, okey. Itu apa nama bentukan-bentukan daripada kataba. Kataba yaktubu, kitabatun, Katibun katibun. sirrun. Isim maf'ulnya objeknya apa? Maktubun, tertulis. Maktubun. Nah, rizquna maktubun fi lauhil mahfuz. Rezeki kita tertulis, telah tertulis di lauhil mahfuz. Nah, maktubun. Maktubun artinya tertulis. Isim maf'ul. Isim maf'ul daripada kataba. Lepas itu datanglah fil amar, uktub. La taktub. Uktub untuk satu, untuk jamaknya apa? Uktubu. Uktub, uktuba, uktubu. Nah, itu fi'il amar daripada kataba yaktubu. Okey, ada soalan untuk contoh faktubu ni? Faktubu antum. Faktuba. Dua orang Nah, faktuba Dengan dua. dua orang. Uktub satu orang. Uktub Uktub seorang. satu orang. Tetapi kataba bukan bermakna satu saja artinya menulis. Tapi juga kataba ada makna lain dalam Al-Quran, yaitu selain menulis yaitu diwajibkan. Macam contoh nomor 1. Ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumul qisas fil qatl. Wahai orang-orang yang beriman, kutiba Kutiba diwajibkan alaikumus ya. ke atas Kamu kamu qisas qisas. fil qatl dalam peperangan. Gitu. Kutiba alaikumus ya. Kutiba alaikumus syam, diwajibkan atas kamu. Itu artinya berarti bukan menulis lagi. Nah, tapi diwajibkan. Tengok konteks ayat lah. Nah, tapi apa yang membezakan kataba? Macam mana kita nak tahu perbezaan kataba menulis dengan kataba yang bukan menulis? Nah, kataba yang menulis dia hanya kataba saja. Manakala kataba dengan makna mewajibkan, yaitu ditambahkan ala di belakangnya. Kutiba Alaikumus ya. Kutiba alaikumul qisas. Itu ada ala. Itu yang membezakan. Kalau kataba ada campur ala, selepasnya ada ala, maka maknanya diwajib. Okey. Kutiba. Itu yang membezakan secara kaedahnya. Kataba kalau berdiri sendiri dia artinya menulis. Kalau kataba ala, nah, contohnya kita dalam bahasa seharian. Kutiba alaika antadhab. Nah, kutiba alaika ilal apa contohnya? Antusolli. Nah, diwajibkan atas kamu sholat. Nah, itu ala. Ya, tambahkan ala. Alaika, alaiki. Nah, itu boleh. Itu untuk ala. Okey, boleh? Boleh. Okey, itu apa? Ada soalan? Contoh kata bani. Jadi dalam contoh yang ada tu mana yang artinya menulis dan mana yang artinya diwajibkan? Ustaz nak tanya. Kalau ala tu mesti alai ada kum ke ataupun ala boleh pada huwa?
Ala boleh pada mana? Ala campur domir yang mutasil. Alaikum, alaika, ya, Oh, alaina. boleh. Tu. Hmm. Contoh yang kelima. Okay. Walau anna katabna alaihim an yaqtulu anfusakum. Walau anna, dan sekiranya sungguh diwajibkan ke atas mereka. Itu. Jadi alaihim boleh, alaikum boleh. Itu. Yunabbitun. Wallahu yaktubu ma Wallahu yaktuma yubayitun. yubayyitun. Dan Allah penulis tu? apa yang baik, benar lah. Yubayyitun yang telah ditetapkan. Dia tetapkan. Qulillahu yaktikum fihinna wa ma yutla fil kitabi an-nisa. Oh, ini fil kitab, jadi isim. Am indahumul ghaibu fahum yaktubun. Mudhari' balik. Am indahumul ghaibu mudhari' balik. Semua menulis, ya, mencatat. Wallahu yaktubu ma yubayyitun, dan Allah mencatat ma yubayyitun, apa yang telah ditentukan mereka atur bayyitun di malam hari. Bayyitun, bayyit artinya bata yabitu, artinya di malam hari. Bayyitun yubayyitun, bayyata yubayyitu. Oke, saya rasa saya ambil satu contoh aja, kata ba, terus kita pas pada kafaro. Kafaro. Contoh kafaro pada nombor 4 terus. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Wa qalu qulubuna ghulf bal la'anahumullahu bikufrihim faqalilan ma yu'minun. Al-Baqarah ayat 88. Wa qalu, dan mereka berkata, qulubuna ghulf, hati kami ghulfun, tertutup. Bal, tetapi la'anahumullah, sungguhnya sebenarnya Allah telah mengutuk mereka. La'ana, mengutuk. La'ana, melaknat. Kekufuran mereka. La'anallahu bikufrihim, kerana kekufuran mereka, kerana keingkaran mereka. Faqalilan ma yu'minun, maka sedikit, qalil, sedikit artinya, ma yu'minun, sedikit sekali mereka beriman. Dan mereka berkata, hati kami tertutup. Tetapi tidak, Allah telah melaknat mereka. Itu kerana keingkaran mereka. Tetapi sedikit sekali mereka yang beriman. Walaupun tertutup. Mana contoh kafarah? Kufri. Kufri.
Kufri. Kufri. Kufri. Kufri. Dengan kufur. Kalau ni kafaro. Kafara. Kafaro. Itu Kalau ada kufri. kufri. Apa dia bentukan apa dia? Kalau Kafara yakfuru. ya Isim masdarnya apa? kafaro yang kedua. Kafara yakfuru kufrun. Kufrin. Kufrun. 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 Kekufuran. Kufur. Ingkar. Disebabkan Tertutup juga kafara. disebabkan ada ba maka terjadilah kufrin. Sebab ada ba maka menjadi kufri. Asalnya kufrun. Kufrun. Okey. Fa'lun. Jadi kufrun dia adalah apa? Isim Masdar. Isim masdar. Kufrun betul lah. Kufrun masdar. Isim masdar. Betul. Terbitan. Kufrun. Artinya apa kufur? Ingkar. Kufur. Itu dah menjadi bahasa kita lah. Kufur ni dah menjadi bahasa kita sehari-hari. Kita dah faham bila orang kata kufur. Kufur nikmat. Artinya ingkar nikmat. Kufur apa lagi yang biasa digunakan dalam keseharian? Kufur nikmat biasanya, kufur nikmat itu yang biasa digunakan lah. Okey, ada soalan untuk contoh yang selanjutnya ni, yang apa nama Al-Baqarah ayat 88. Okey, kalau tak ada kita sambung ke contoh selanjutnya, yang kedua daripada sifir 1A, kafara yakfuru, iaitu dalam surah Al-Kafirun ayat pertama. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Qul ya ayyuhal kafirun. Selalu kita baca ni ayat ni. Qul ya ayyuhal kafirun. Qul, katakanlah ya ayyuhal kafirun, wahai orang kafir. Wahai orang-orang kafir. Kafirun. Hum. Maka di sini mana yang sama dengan sifirnya? Kafiruna. Kafiruna. Kafiruna ini termasuk apa?
Orang kafir. Isim fa'il. Isim. Kafirun. Dia Kafiru. wazannya adalah fa'iluna. Fa'iluna. Fa'ilun. Dari kata fa'ilun. Fa'ilun satu. Kalau ramai, fa'iluna. Kafir satu. Kalau dua, kafironi. Kalau ramai, kafiruna. Maka dia di sini adalah isim Fa'il. isim fa'il. Ismul fa'il. Jadi daripada kumpulan apa nih? Isim fa'ilnya jamak, Taksir. taksir atau mudzakkar salim? Salim. Jamak muzakkar salim. Salim, betul. Jamak mudzakkar. Untuk muzakkar kafiruna yaitu jamak mudzakkar salim. Wallahu muhitun bil kafirin. Kafirun. Sebab apa? Ya nun ada jadi ada wallahu muhitun bil kafirin. Antum Ustaz. Lepas al-kafirun jadi hum. Qul ya ayyuhal kafirun. Hum. Kafirin jadi antum. Kafirin sama. Kafirun dia i'rabnya dalam berbaris apa bahasnya? Depan. Kafirin dia baris bawah, mansur. Ada ba. Itulah yang menjadikan kenapa dia kafirin, karena ada ba di depannya. Wallahu muhitum bil kafirin. Kalau tak ada bi, maka kafirun sama. Ayat yang sama, kalau tak ada ba, wallahu muhitum bil kafirun. Kalau tak ada ba, maka menjadi kafirun. Contohnya wallahu muhitun kafirun. Kalau ada ba, wallahu muhitum bil kafirin. Oke, boleh aja? Ya. Boleh. Yakfuru bima atainahum fatamatta'u fasawfa ta'lamun. Yakfuru bagi mengkufurkan. Yakfuru dengan apa yang ditatangikan kepada mereka. Atainahum fatamatta'u maka tamatta'u. Mereka mencari fasawfa ta'lamun. Sedangkan mereka akan mengetahui. Betul tak? Ya, betul. Tamata ni apa nama tamata? Enjoy. Enjoy. Tamata. Ustaz nak tanya, kenapa suaranya bereko-eko? Itu ada mic daripada jamaah yang on. Dia mungkin dekat device yang lain, dekat apa nama? Mungkin speaker ke atau TV. Cuba tutup dulu. Nanti jelas. Okey, boleh? Ini baru nampak jelas. Jadi kalau apa nama nak tanya baru on kan mic, itu baru jelas itu.
Okey, boleh. Kita sambung. Contoh selanjutnya. Contoh daripada sifil 1A, makaro yamkuru. Makaro yamkuru. Artinya tipu daya. Tipu daya. Makaro yamkuru. Saya ambil contoh yang pertama. Wa makaru wa makarallah. Wallahu khairul makirin. Wa makaru. Orang-orang kafir itu membuat tipu daya. Wa makarullah, dan Allah membalas tipu daya mereka itu. Wallahu khairul makirin, dan Allah khair, sebaik-baik makirin, pembalas tipu daya. Di sini ada 3. Makaru, makara, makirin. Makaru, makara, dan makirin. Makaru. Terus itu ada makara. Itu ada makirina. Makaro. Makirina. Nah, ada 3 sini. Makaru. Apa makaru? Artinya membuat tipu daya. Arti yang pertama, makaru itu membuat tipu daya. Mereka menipu daya. Lepas itu yang kedua adalah makarallah, membalas tipu daya. Allah menipu daya. Allah Telah menipu daya. Telah ia menipu daya. Kan? Artinya Makaro Allah ia. membalas tipu daya mereka. Allah tu fa'il. Allah Nah, makar. Makaru. Makaro fa'il. Makaru. Makaru di sini fail juga. Fa'il juga. 54 surah Ali Imran. Wa makaru wa makarallahu wa khairul makirin, dan mereka orang-orang kafir membuat tipu daya, maka Allah pun membalas tipu daya. Wallahu khairul makirin. Makirin yang terakhir adalah artinya pembalas tipu daya. Sama-sama makaru, makirin, tapi artinya berbeza. Yang pertama adalah makaru, mereka membuat tipu daya. Yang kedua adalah makarallah, Allah membalas tipu daya. Makirin, Allah
pembalas tipu daya juga. Tapi dalam bentuk fi'il yang pertama, yang kedua adalah bentuk isim fa'il. Coba kita tengok. Makaru fa'alu. Fa'alu. Yang kedua, makaro. Fa'ala. Yang terakhir adalah makirin. Makirin, fa'ilin. Oke, sigohnya apa? Sigohnya kumpulannya apa? Makaru. Makaru adalah fi'il madhi. Fi'il madhi. Untuk siapa? Hum. Makaruhum, makaro huwa, madhi juga huwa. Ya. Lepas tu khairul makirin itu isim. Khairul makirin. Isim apa ya? Makirin. Fa'il lah. Fa'il dia lah. Makirin. Isim fa'il. Makirin isim fa'il. Betul lah tu. Makaru. Makaru pastian juga. Ah. Tapi hum. Makaro pun pastian juga. Tetapi huwa. Maro. Dan al-makirin. Isim fa'il lah. Betul ke? Betul ke? Fi'il madhi makaro huwa. Tak ke 10 dah Ustaz oi. Oke, yang terakhir nih makirin. Boleh berhentilah. Makirin. Isim fa'il. Isim fa'il. Isim fa'il untuk siapa? Fa'il untuk Allah lah. Khairul makirin. Fa'il untuk jamak. Untuk jamak. Jamak mudzakkar salim.
Wa makaru wa makarallah wallahu khairul makirin. Wa makaru, makaru yang pertama adalah fi'il madhi. Ya, fi'il madhi. Makaro, makaro yang pertama fi'il madhi untuk hum, mereka. Yang kedua, makaro fi'il madhi juga tapi untuk huwa. Huwa. Allah huwa. Ya. Allah sebaik-baik pembalas tipu daya. Ya, Allah membalas tipu daya. Wa makarallah. Lepas itu ditambah lagi dengan wallahu khairul makirin. Dan Allah sebaik-baik pembalas tipu daya dengan menggunakan makir, yaitu isim fa'il. Makirun. Makirun yaitu orang yang menipu daya. Tapi di sini membalas tipu daya. Jadi Allah di sini menggunakan apa? Makir, isim fa'il untuk jamak mudzakkar salim. Makir, ya. Makir satu, makirun, ya. Makironi dua, makirina atau makiruna. Makiruna isim fa'il jamak mudzakkar salim. Ustaz, kenapa dia ya? Allah Gimana? satu je. Kenapa jar? Khairul makirin. Kenapa jar? Siapa yang ingat kaidah mudhaf ilaih? Inilah mudhaf ilaih. Ya. Khairu adalah mudhaf, rangkai kata. Makirin mudhafun ilaih. Makirin. Sebaik-baik pembalas tipu daya. Itu mudhaf mudhaf ilaih. Macam Rasulullahi. Kenapa hi? Karena dia mudhafun ilaih. Makirin kenapa bukan makirun? Karena makirin adalah mudhafun ilaih. Untuk siapa? Untuk khair. Sebaik-baik. Makirin pembalas tipu daya. Maksudnya khair itu adalah jamak. Yang mana? Ya kan khairul makirin kan untuk jamak muzakkar salim kan. Jadi muzakkarnya Allah ke yang khair itu? Khair. Khair. Oh, okey. Banyak baik dah. Itu macam. Jadi banyak khairu tu isim ya Ustaz? Khair Khairu tu isim. isim. Khair itu isim. Oh, Khair tu sebaik-baik khairun. tu isim. Baik ya. Isim Bukan campur sifat, isim bukan apa. baru mudhaf ilaih. Betul lah. Isim lah sebab dia khairun. Bila ada alif lam di depan, buanglah apa nama satu dhammah tu jadi al tu. Mudhaf. Asalnya khairun. Mudhaf mestilah dia tak ada alif lam. Sebab dia tak ada alif lam. Katalah Ustaz, ini cerita luar lah ni kan. Satu family tu, dia tengah susah hati lah. Maknya lah susah hati, duk sakit kan. Tiba-tiba menantunya kembali ke rahmatullah dalam duk tengah sakit. Jadi digunakan perkataan ini. Wa makaru wa makarallah wallahu khairul makirin. Boleh tak cara macam tu? Sebab dengan matinya menantu jadi, anak jadi bolehlah balik jaga dia waktu dia sakit. Macam tu lah cerita dia. Boleh tak dia guna ayat ni? Kalau dalam family mungkin terlalu keras lah dia mengatakan makar tu. So ayat yang sebaiknya adalah fajaza'u sayyi'atin sayyatan mithluha atau wa may ya'mal mithqala dzarratin khairan yarah wa may ya'mal mithqala syarran yarah. Oh, biar ayat tu ayat Kalau ni ya. makar kepada Allah ni macam Israel itulah. Itu makar kepada Allah. Ini perbuatan yang besar ya. Makar kepada Allah ni besar. Dia menentang Allah. Ini Bani Israel. Itu yang biasa menentang Allah, Bani Israel. Kalau dalam family yang masih istilahnya keluarga kita sendiri Muslim, masih beragama Islam, itu kita yang
yang ringan saja. Oh. Wa may ya'mal mithqala dzarratin khairan yarah. Siapa yang berbuat baik akan mendapat kebaikan. Wa may ya'mal mithqala dzarratin syarran yarah. Siapa yang membuat jahat, dia akan dapat kejahatan. Zibratallahi wa man ahsanu minallahi zibra. Itu ayat tu tak boleh juga kan? Sibghatullah, celupan Allah. Ha. Celupan Itu Allah adalah itu iman, keimanan kita. lebih Kalau baik kita daripada memang celupan kita. betul-betul mencelup dengan celupan yang baik, maka itulah hasil dia akan baik. Celupan. Jadi tak boleh guna ayat zibrata jugalah dalam musibah yang family tadi terima tu. Tak perlu. Tak perlu, tak sesuai. Melibatkan paling biasa dalam family kan macam benda-benda kecil berebut warisan macam tu. Tak sampai dia melanggar perintah Allah yang besar. Kufur tak sampai. Ini kepada orang kafir. Biasa makar ni kepada orang-orang kafir. Okey, faham. Mana sesuai sangatlah pada pertelingkahan sekarang ni, no? Wa makaru wa makarallah. Nah, itu kepada Israel sekarang lah. Mereka membuat tipu daya. Nanti Allah akan balas tipu daya mereka. Dia tak dapat, di akhirat dia akan dapat. Dia kata mereka Israel dijajah, mereka Israel diserang oleh Palestin. Itu mereka menipu daya. Tapi itu hakikatnya nanti dia akan mendapat tipu daya Allah kelak di akhirat ataupun di dunia. Okey. Faham. Terima kasih. Okey, baik. Saya rasa cukup dulu ya untuk hari ini. Ya, Ustaz, cukup. Astagfirullahalazim. Kita sambung minggu hadapan surah Al-Mulk makku ya. Ya, Ustaz buat 2 kali lagi surah Al-Mulk, habislah bulan tu. Okey, baik, insyaAllah. Okey. Maaf saya keluar awal sebab